By now, you would have understood that computers assist us in converting data into information. ඉතින් ඉස්කෝලේදී ඔය data and information කියන එක ඉගෙන ගත්තනේ. ඉතින් computer එකෙන් ඔය ඔක්කොම අපිට කරන්න උදව් වෙනවා කියලා ඔයගොල්ලෝ දන්නවා. Even though at present there are automated computer systems, the computer too has undergone a similar evaluation process as human beings and has reached the advanced stage today. ඉතින් මිනිස්සු ගත්තහම ඉස්සර කාලේ වානරයෝ නේද? ගොරිල්ලෝ වගේ හිටියේ නැට්ටක් තිබ්බා. ඊට පස්සේ නැට්ටෙන් එන්න පොඩි වුණා. කොන්ද නවාගෙන හිටියේ. කොන්ද දැන් කෙලින් වෙලා තියෙනවා. මූණවල් නර වඳුරෝ වගේ. ඒ වුණාට දැන් මූණවල් ඔක්කොම ලස්සන වෙලා තියෙනවා. මිනිස්සුත් මොකද වුනේ? එකින් එක පොඩ පරිණාමය වුණා. ඒ වගේ තමයි මේ කම්පියුටර්ස් කියන ඒවත් stage by stage evaluation process එකකට භාජනය වුණා. හරිද? ඉතින් අද අපි ඒක ගැන කතා කරන්න යන්නේ. මතක තියාගන්න මේ ඕගොල්ලන්ගේ ටෙක්ස්ට් බුක් එකේ කම්පියුටර් හිස්ටරි එකට අනුපිළිවෙලින් තියෙන ඔක්කොම දාලා නැහැ. සමහර එහෙම් මෙහෙන් අතෑරලා දාලා තියෙන්නේ. ඉතින් ඒ හින්දා ඉන්ටර්නෙට් එකේ ඔයගොල්ලෝ වීඩියෝ එකක් බැලුවොත් සමහර ඒවා ඔයගොල්ලන්ගේ ටෙක්ස්ට් බුක් එකේ නැහැ. නමුත් ඒවත් ඔයගොල්ලෝ දැනගෙන තියාගන්න මොනවාද තියෙන්නේ කියලා. බලමු. A computer was born with the attempt to make an adding machine. ඉතින් ඉස්සරම කාලේ මිනිස්සු හරිද ගණන් හදන්න ඒවට මේවට පාවිච්චි කරේ තමුන්ගේ අතේ ඇඟිලි, කකුලේ තියෙන ඇඟිලි, ගල් කැට, මදිටි ඇට, පළතුරු, ගස්වල කෝටු ඔන්න ඔය වගේ පොඩි පොඩි ඒවා එකතු කරලා මේ අරගෙන තමයි ඇඩ් කරන්න එතකොට සබ්ස්ට්‍රැක්ට් කරන්න පටන් ගත්තේ. මිනිසුන්ට මේ හිතුණා ටිකක් දියුණු වෙද්දී මිනිසුන්ට තේරුණා මේක හරියන්නේ නැහැ කියලා. ඉතින් ඒගොල්ලෝ මොනවද කරේ? ඇඩින් මැෂින් එකක් හදන්න තීරණය කරා. In order to perform addition of numbers, a device called abacus was invented around 5000 ago. පුතේ ඉතින් 5000 ago කියන්නේ ගොඩාක් කල් ක්‍රිස්තු පූර්ව වලටත් කලින් ඒවා. හරි ක්‍රිස්තු පූර්ව වල ඒවා. හරිද? before Christ කියලා කියන්නේ. හරිද? ඉතින් ගොඩ කාලයකට කලින් මේගොල්ලෝ කොයි කාලෙද මේ මොන જાතියද කියලා දැනගන්න ඕන ඕගොල්ලෝ. ඒක ඕගොල්ලන්ගේ ටෙක්ස්ට් බුක් එකේ නැහැ. ඒ හින්දා පෑනෙන් ලියන්න එපා පුතේ. ඔය රිටර්න් කරනවානේ. පෙන්සිල් එකකින් ලියන්න. මේවා නිර්මාණය කරේ චයිනාවල. Chinese people. හරිද? චීන ජාතිකයෝ තමයි මේ abacus කියන එක මුලින්ම. ඉතින් abacus කියන්නේ මෙන්න මේක. මේක චූටි කාලේ ඔයගොල්ලෝ ගණන් වලට පාවිච්චි කරලා තියෙනවා. ගණක රාමුව කියලාත් අහලා ඇති. ඉතින් ඒක නෙමෙයි ඊට වඩා චුට්ටක් විතර වෙනස් එකක්. ඉතින් මේක තමයි ඒ කාලේ. හරිද? Chinese people ලා ගණන් එකතු කරන්නේ. මොකද ඒගොල්ලෝ තමයි ගොඩක්ම ඔය ගණන් හා සම්බන්ධයෙන් හිටියේ. හරිද? ඉතින් ඒගොල්ලෝ ගණන් කරන්න පාවිච්චි කරේ මේ abacus කියන එක. ඉතින් මේක මදි කියලා හිතුන හින්දා හරිද? In due course, many new inventions were made. The following are few of them. ඉතින් ගොඩක් ඒවා ආවා. ප්‍රධාන ඒවා කිහිපයක් විතරයි මේකේ දාලා තියෙන්නේ. In 1642, 1642 දී Blaise Pascal invented a machine called හොඳට මතක තියාගන්න අර චීන ජාතිකයෝ ගණන් හදන්න මුලින්ම හොයාගත්තේ ඩිවයිස් එකක් පුතේ. ඩිවයිස් එකක්. හරිද? ඒක ඇවිල්ලා abacus එක. හැබැයි මේ Blaise Pascal කියන එක්කෙනා නිර්මාණය කළා මුලින්ම මොකද්ද? මැෂින් එකක්. ඩිවයිස් එකක් නෙමෙයි මැෂින් එකක්. මේක හැඳින්නුවා ඒ කාලේ adding machine කියලා. adding machine හේතුව අර එකතු කරන්න කියන මේක මත. This was the world's first ever mathematical machine. ගණන් හා සම්බන්ධයෙන් නිර්මාණය වෙච්ච පළවෙනිම මැෂින් එක තමයි adding machine එක කියලා හඳුන්වන්නේ. හරිද? ඉතින් adding machine කිව්වහම පුතේ ඒකේ එකතු කරන්න අඩු කරන්න
addition and subtraction කියන දෙකම කරන්න පුළුවන් වුණා. ඔයගලගේ පොතේ ඔය විදියට පොඩ්ඩක් ඒක මෙන්ෂන් කරගන්න. addition and subtraction කියන දෙකම කරන්න පුළුවන් වුණා. ඉතින් මෙන්න මේක තව හැඳින්නුවා පැස්කලයින් කියලා. මොකද මේක හොයාගත්ත පුද්ගලයාගේ නම බ්ලේස් පැස්කල්. ඉතින් ඇඩින් මැෂින් කියලා කිව්වා පැස්කලයින් කියලා කිව්වා. ඉතින් ඔයගලගේ පොතේ පැස්කලයින් කියන වචනය නැහැ. ඒකත් ලියා ගන්න. level එකට ගියාපුවම first lesson එක විදියට තියෙනවා language එකක්. ඒ කියන්නේ programming language එකක් ඉගෙන ගන්න Pascal කියලා. ඇත්තට මේක මේ හැදුවේ Pascal නෙමෙයි. ඒක හැදුවේ වෙන පුද්ගලයෙක්. හැබැයි එයා හිතුවා ගණිතයට ඉතින් ලොකු දායාදක් කරපු පුද්ගලයෙක් මේ Blaise Pascal කියන්නේ කියලා. ඒ හින්දා මෙයාගේ නමින් එයා නිර්මාණය කරපු programming language එක Pascal කියලා නම් කරා. හරිද? එතනදී Pascal language එක හොයාගත්තේ Blaise Pascal නෙමෙයි. හැබැයි මෙතනදී adding machine එක invent කරේ Blaise Pascal හින්දා මේක Pascaline කියලා හඳුන්වනවා. මේ තියෙන Pascaline එක. ඒක වැඩ කරන හැටි මම දැන් තව චුට්ටක් වීඩියෝ එකකින් පෙන්නන්නම්. එතකම් මේක චුට්ටක් බලන්න. මේ තියෙන Pascaline එක මේක දැක්කහම ඔයගලන්ට පෙනේ පුතේ මේකේ දැති තියෙනවා. ඔයගොල්ලෝ දැකලා තියෙන අර වයින් කරන ඔරලෝසු. හරිද? අර වෙලාව බැටරි දාන ඒවා නෙමෙයි. හරිද? අර වයින් කරන ඔරලෝසු වල පොඩ්ඩක් ඕනම් පරණ එකක් නම් ඔයගොල්ලෝ ගලවලා බලන්න. ඒක ඇතුලේ තියෙනවා චූටි දැති තියෙන රවුම්. තත්පර කට්ට රවුමක් කැරකිලා එද්දි මිනිත්තු කට්ට කැරකෙන්න පටන් ගන්නවා. මිනිත්තු කට්ට රවුමක් කැරකෙද්දි පැය කට්ට එහෙම අන්න එහෙම හදලා තියෙන එකක් කැරකෙද්දි එකක්. ඉතින් මෙන්න මේ විදියට මේක නිර්මාණය වුණේ පුතේ මිකනිකල් ඊරා එකේදී. මිකනිකල් ඊරා. හරිද? කාර්මීකරණය කියන කාලෙදි තමයි මේක නිර්මාණය වුණේ. ඒක චුට්ටක් මතක තියාගන්න. හරිද? ඉතින් මෙන්න මේකෙදී පුළුවන් උනේ කිය. ටීචර් කියන්නේ කාර්මික විප්ලවයේ කාලෙද? ඔව් ඒ කාලේ ආසන්නයේ පුතේ. හරිද? ඒ කාලෙම කියන්න බෑ. ඒ කාලේ ආසන්නයක. මොකද ඒ කාලේ කරන්ට් එකක් කියලා එකක් තිබ්බේ නැහනේ. ඔය මිකැනිකල් දඬු මේ ඒ රවුම් කැරකිලා තමයි හැමදේම මේ පල්ලියක බෙල් එකක් පවා ගැහුවේ ඒ වගේ දැති කැරකිලා. හරිද? ඉතින් ඒ කාලේ තිබ්බ concept එක පාවිච්චි කරලා තමයි මේ Blaise Pascal කියන කෙන adding machine එක හැදුවේ. ඉතින් මේකෙන් කරන්න පුළුවන් උනේ එකතු කරන්නයි අඩු කරන්නයි විතරයි. ඉතින් 1674 දී in 1674 Gottfried Wilhelm improved the machine invented by Pascal. ඉතින් මේ Gottfried Wilhelm කියන එක්කෙනා හරිද? එයා ගණිත නම් දෙකක් තියෙනවා කටපාඩම් කරගන්න ඕනේ. අර නම් දෙක තමයි ප්‍රසිද්ධ නම් දෙක. Gottfried Wilhelm කියන පුද්ගලයා අර පැස්කල් හදපු මැෂින් එක ඒකේ පුළුවන් වෙලා තිබ්බ එකතු කරන්නයි අඩු කරන්නයි විතරයිනේ. එයා ඒක ඉම්ප්‍රූව් කරා. මොනා කරන්න පුළුවන් වෙන්නද? මල්ටිප්ලිකේෂන් and ඩිවිෂන් කළා. තේරුණාද මම දැන් කියපු ටික? අතතුර තව ඒවා ආවා. හරිද? ස්ලයිඩ් රූල්, නේපියන්ස් බෝන්ස් ඔන්න ඔය වගේ ගොඩක් ඒවා තියෙනවා. හිස්ටරි එක සම්බන්ධ වීඩියෝ බැලුවොත් ඉන්ටර්නෙට් එකේ තියෙන ඔය ඔක්කොම ඕගලන්ට දැක ගන්න පුළුවන් වෙයි. මම අද එකම එකක් පෙන්නනවා. A French scientist named Joseph Jacquard. French scientist කෙනෙක්. ඉතින් එයා ඊට පස්සේ මේ හොයාගත්තා මේ එයාගේ නම ඇවිල්ලා Joseph Jacquard. එයා හොයාගත්ත පුතේ mechanical loom. ඕක අපි කියනවා රෙදි විවීමේ යන්ත්‍රයක් කියලා. රෙදි වියන්න ගන්න අර නූල් වලින් එහෙම එකතු කරලා රෙදි වියන එක තියෙන්නේ. අන්නේ මැෂින් එකක් නිර්මාණය කරා. ඒකට පංච් කාඩ් කියන සිස්ටම් එක භාවිතා කරා. මේ ජෝසප් ජැකාඩ් කියන එක්කෙනා රෙදි විවීමේ යන්ත්‍රයක් නිර්මාණය කරපම රෙදි විවීමේ යන්ත්‍රය ඇත්තටම අපිට වැදගත් වෙන්නේ නැහැ. හැබැයි යා ඒකට පාවිච්චි කරා මේ පංච් කාඩ් කියලා සිස්ටම් එක. ඒ පංච් කාඩ් එක තමයි අපේ ඊළඟ ඒවා ඉන්වෙන්ට් කරන්න අනිත් සයන්ටිස්ට්ලට උදව් වුණේ. ඉතින් අපි චුට්ටක් බලමු මොකද්ද මේ මෙකැනිකල් ලූම් කියන්නේ කියලා. මේ තියෙන මෙකැනිකල් ලූම්. හරි ඒ කාලේ තිබ්බ මේ රෙදි විවීමේ යන්ත්‍රය මේ නූල් මේව කරලා රෙදි වියන්න ගත්ත මැෂින් එකක්.
හරිද? ඉතින් මේක තමයි මේ ජෝසප් ජකාඩ් කියන පුද්ගලයා නිර්මාණය කළේ. මේක තාම නෑනේ. හරිද? නමුත් මේකට ඩේටා දෙන්න මෙයා පාවිච්චි කරා පංච් කාඩ් කියලා සිස්ටම් එකක්. පංච් කාඩ්. මේ තියෙන්නේ පංච් කාඩ්. හරිද? මම ඕගලන්ට ටිකක් පැහැදිලි රූප සටහනක් පෙන්නන්නම්කෝ. පංච් කාඩ් කියන එක ඇවිල්ලා මේ ඕගලන්ට දැන් මේ ස්ක්‍රීන් එකේ පේනවා ඇතිනේ. කාඩ් එක තියෙනවා පංච් වෙලා තියෙන. වීඩියෝ එකෙන් තවත් හොඳට පැහැදිලි වෙයි. මෙන්න මේ කන්සෙප්ට් එක මෙයා හඳුන්වලා දීපු නිසායි මේ ජෝසප් ජකාඩ් කියන පුද්ගලයා ගැන අපි කතා කරන්නේ. හරිද? මොකද මේ පංච් කාඩ් එක භාවිතා කරලා තමයි ඊළඟට අපේ පරිගණක මේ ෆාදර් ඔෆ් කම්පියුටර් හඳුන්වන ෆාදර් ඔෆ් කම්පියුටර් කියන කෙනා කවුද? චාල්ස් බැබේජ්. එයාගේ ඒ ඉම්ප්‍රූව්මන්ට්ස් ටික කරේ එයාගේ මැෂින්ස් වලට. බලන්න. Charles Babbage started to make his analytical engine using the punch card system concept. This machine was based on the concept input, process, output and store. Since this concept helped in the development of the computer, Charles Babbage is called the father of computing. ඉතින් පුතේ මේ චාල්ස් බෙබේජ් කියන එකන අර පංච් කාඩ් කියන සිස්ටම් එකේ මොකක්ද වෙන්නේ කියන එක නිකන් හොයාගත්තා. එයා ඒක පාවිච්චි කරලා නිර්මාණය කරා ඇත්තටම මුලින්ම ඩිෆරන්ස් එන්ජින් කියන එක. ඔයගොල්ලන්ගේ පොතේ ඒක නැහැ. ඒක ලියා ගන්න. ඩිෆරන්ස් එන්ජින් ලියා ගන්නකො මම පෙන්නන්න. ඩිෆරන්ස් අර වෙනස කියලා කියන වචනේ. හරිද? ඩිෆරන්ස් එන්ජින්. මේ චාල්ස් බෙබේජ් කියන පුද්ගලයා machines හැදුවේ නැහැ පුතේ. ගොඩක් වයසට ගිහිලා තමයි මේ ඩිෆරන්ස් එන්ජින් එක ඊට පස්සේ ඇනලිටිකල් එන්ජින් එක හැදුවේ. මේ ඔක්කොම එන්ජින් විතරයි. මෙයාට මැෂින් එකක් හදන්න තරම් කාලයක් ජීවත් වෙන්න හම්බුනේත් නැහැ. එයාට මේ මැෂින් එක හදන්න ඕන ඒ equipments නැත්තම් අපි ඒවට කියන්නේ මොනවාද? raw materials. ඒව මුකුත් ලෝකයේ ඒ වෙද්දි හරියට දියුණු වෙලා තිබ්බේ නැහැ. ඉතින් ඒව නැහැ. ඒව නැතුව එයාට මැෂින් එක හදන්න බැරි වුණා. එයාගේ හැබැයි concept එකේ තිබ්බා මොනවාද? input. මේ engine එකට data input කරන්න පුළුවන්. process කරන්න පුළුවන්. output කරන්න පුළුවන් සහ store කරන්න පුළුවන් කියන එක. මේ concept එක දැන් අද කාලේ computers වල තියෙනවා. හරිද? අන්න ඒ හින්දා මෙයාව හඳුන්වනවා father of computer කියලා. father of computing. ඉතින් බලන්න difference engine. මේ තියෙන difference engine එක හොඳට බලන්න. difference engine කියලා හපම අනිත් එකත් එනවා. මේ උස පැත්තට කියන්නේ portrait side එකට කියන දිග පැත්තට තියෙන difference engine. බලන්න මේකෙත් තියෙන්නේ අර දැති රෝද වගේ ඒවා engine එක. ඊට පස්සේ ටික කාලයකින් මේකේ වැඩ ටික නවත්තලා එයා ආයෙ හදුවා මොකද්ද? මෙන්න මේ ටික කර landscape size එකට දිග පැත්තට තියෙන analytical engine කියන එක. මේ analytical engine එකේ තමයි input, process, output, store කියන concept එක හතරම දාලා එයා නිර්මාණය කරේ. ඉතින් ඒකයි යා father of computer කියලා හඳුන්වන්නේ. Charles Babbage. මේ ඉන්නේ Charles Babbage කියන ඒ පුද්ගලයා. හරි. ඊට පස්සේ මේ ඩිෆරන්ස් එන්ජින් එකට ප්‍රෝග්‍රෑම්ස් ලියන්න පාවිච්චි කරා. මේ ප්‍රෝග්‍රෑම්ස් හරිද? ඉතින් මේ ප්‍රෝග්‍රෑම් ලියන්න උදව් වුණා එයාගේ හොඳම යාළුවෙක් හිටියා ඇඩා ඔගස්ටා ලව්ලේස් කියලා එක්කෙනෙක්. හරිද? මැඩම් ඇඩා කියලා කියනවා, මැඩම් ඔගස්ටා කියලා කියනවා. කොහොම හරි මේ ඇඩා ඔගස්ටා ලව්ලේස් තමයි first programmer. ඉතින් විභාගෙදී who is the first programmer? Answer should be Ada Augusta. නැත්තම් who is the father of computer? Charles Babbage. ඉතින් ඔන්න ඔය දෙක චුට්ටක් මතකේ තියාගන්න ඕන. ඊට පස්සේ ටික කාලයක් ගිහිල්ලා 1944 වල a man named Howard Aiken. Howard Aiken කියන එක්කෙනා එයා ඉගෙන ගත්තේ Harvard University එකේ.
ඒකේ හිටපු එයාගේ යාළුවෝයි එයයි IBM කම්පැනි එකයි මේ ඔක්කොම එකතු වෙලා හැදුවා automatic sequence control calculator කියලා එකක්. automatic sequence control calculator ටික කාලයක් යද්දි මේක Mark 1 කියලා නම් කරා. Mark 1. ඉතින් විභාගදී ඇහුවොත් write a similar name for automatic sequence calculator කියලා Mark 1. එතකොට ඇහුවොත් who invented Mark 1? Howard Aiken and his companions and IBM company. හරිද? ඉතින් එච්චර ගොඩක් ලියන්න ඕනේ නැහැ. Howard Aiken කිව්වහම ලකුණු ටික දෙනවා. කොහොම හරි ඔයාලා දැනගන්න ඕන. Mark 1 එකයි automatic sequence control calculator කියන්නේ මේ ඔක්කොම එකම එක. All the versions of early computers were mechanical in nature. ඉතින් මේ අපි දැන් කතා කරපු ඔක්කොම mechanical අර මං කිව්ව දැතිරෝධ තමයි කරකෙන්නේ. From the time when the computers become automated, they were categorized into various generations as follows. ඉතින් mechanical era එකට පස්සේ පුතේ එන්න මොකද උනේ? electromechanical era එකක් ආවා. ඒ electromechanical era එකේ ඉඳලා අද වෙනකම් තියෙන computers generations පහකට වෙන් කරනවා. first generation, second, third, fourth and fifth කියලා. ඉතින් ඊට කලින් මම චූටි වීඩියෝ එකක් පෙන්නන්නම්. ඒක බලපුවම ඕගොල්ලන්ට මේ පාඩම හරි ලේසියෙන් මතක හිටියි. හරි බලමු. sounds වැඩි නම් මට කියන්න. බලාගෙන ඉන්න. Hi, thanks for tuning into Singularity Prosperity. This video is the first in a multi-part series discussing computing. In this video, we'll be discussing the evolution of computing, more specifically, the evolution of the technologies that are brought upon the modern computing era. The purpose of this video is so we can appreciate how fast technology is evolving and the people who have brought us to this point. Many inventions have taken several centuries to develop into their modern forms, and modern inventions are rarely the product of a single inventor's efforts. The computer is no different. The bits and pieces of the computer, both hardware and software, have come together over many centuries, with many people and groups each adding a small contribution. We start as early as 3000 BC with the Chinese abacus. How is this related to computing, you ask? The abacus was one of the first machines humans had ever created to be used for counting and calculating. Fast forward to 1642, and the abacus evolves into the first mechanical adding machine, built by mathematician and scientist Blaise Pascal. This first mechanical calculator, the Pascaline, is also where we see the first signs of technophobia emerging, with mathematicians fearing the loss of their jobs due to progress. Also in the 1600s, from the 1660s to the early 1700s, we meet Gottfried Leibniz, a pioneer in many fields, most notably known for his contributions to mathematics and considered by many the first computer scientist. Inspired by Pascal, he created his own calculating machine, able to perform all four දැක්කද අර මැෂින් එකම එයා වැඩි දියුණු කරා මොනවාටද multiplication and division කියන එක කරන්නේ අරකමයි ඒ මැෂින් එකමයි පොඩ්ඩක් improve arithmetic operations. He was also the first to lay down the concepts of binary arithmetic, how all technology nowadays communicates, and even envisioned a machine that used binary arithmetic. From birth, we are taught how to do arithmetic in base 10, and for most people that's all they are concerned with, the numbers 0 to 9. However, there are an infinite number of ways to represent information, such as octal as base 8, hexadecimal as base 16 used to represent colors, base 256 which is used for encoding, the list can go on. Binary is base 2, represented by the numbers 0 and 1. We'll explore later in this video why binary is essential for modern computing. Back on topic, progressing to the 1800s, we were met with Charles Babbage. Babbage is known as the father of the computer, with the design of his mechanical calculating engines. In 1820, Babbage noticed that many computations consisted of operations that were regularly repeated, and theorized that these operations could be done automatically. This led to his first design, the difference engine. It would have a fixed instruction set, be fully automatic through the use of steam power, and print its results into a table. In 1830, Babbage stopped work on his difference engine to pursue his second idea, the analytical engine. Elaborating on the difference engine, this machine would be able to execute operations in non-numeric orders. දැක්කද ඔයගොල්ලන්ට මේක බලපුවම තේරෙන්නේ අර පැත්තකින් කරකවද්දි තමයි මේවා
මේ දැති මේ තියෙන්නේ මෙතන මේ හරිය තියෙන්නේ ඒවා කැරකිලා තමයි ඒ ඔක්කොම calculations වෙන්නේ. Through the addition of conditional control, store memory, and read instructions from punch cards, essentially making it a programmable mechanical computer. Unfortunately, due to lack of funding, his designs never came to reality, but if they had, would have sped up the invention of the computer by nearly 100 years. Also worth mentioning is Ada Lovelace, who worked very closely with Babbage. She is considered the world's first programmer and came up with an algorithm that would calculate Bernoulli numbers that was designed to work with Babbage's machine. She also outlined many fundamentals of programming such as data analysis, looping, and memory addressing. 10 years prior to the turn of the century, with inspiration from Babbage, American inventor Herman Hollerith designed one of the first successful electromechanical machines. දැන් ඕගොල්ලන්ගේ මේ හර්මන් හොල්රිත් කියන මෙන්න මෙයා ගණනක් නැහැ. නමුත් මේකත් ඒ කාලේ නිර්මාණය වෙච්ච එකක්. Machines, referred to as a census tabulator. This machine would read US census data from punch cards, up to 65 at a time, and tally up the results. Hollerith's tabulator became so successful, he went on to found his own firm to market the device. This company eventually became IBM. To briefly explain how punch cards work, essentially once fed into a machine, an electrical connection is attempted to be made. Depending on where the holes in the card are will determine your input based on what connections are completed. To input data to the punch card, you could use a key punch machine, aka the first iteration of a keyboard. The 1800s are a period where the theory of computing began to evolve, and machines started to be used for calculations. But the 1900s is where we begin to see the pieces of this nearly 5,000-year puzzle coming together, especially between 1930 to 1950. In 1936, Alan Turing proposed a concept of a universal machine, later to be dubbed the Turing machine, capable of computing anything that is computable. Up to this point, machines were not only able to do certain tasks that the hardware was designed for. The concept of the modern computer is largely based off Turing's ideas. Also starting in 1936, German engineer Konrad Zuse invented the world's first programmable computer. This device read instructions from punched tape and was the first computer to use Boolean logic and binary to make decisions through the use of relays. For reference, Boolean logic is simply logic that results in either a true or false output, or when corresponding to binary, 1 or 0. We'll be diving into Boolean logic deeper later in this video. Zeus would later use punch cards to encode information in binary. දැක්කද ඔය තියෙන්නේ punch card නෙමෙයි ඔය punch tape එකක් විදිහට. එක දිගට print වෙලා යනවා. ඉස්සර තිබේ card එකනේ. පස්සේ මේක දියුණු කරා tape එකක් විදිහට. Essentially making them the first data storage and memory devices. In 1942, with the computer the Z4, Zeus also released the world's first commercial computer. For these reasons, many consider Zeus the inventor of the modern-day computer. In 1937, Howard Aiken with his colleagues at Harvard and in collaboration with IBM began work on the Harvard Mark I calculating machine, a programmable මේ පෙන්නුවේ Mark 1 කියන මේ අර එයා නිර්මාණය කරපු එක අර හොවර්ඩ් ඒකන් කියන එකේනා Harvard University එකේ කට්ටියයි IBM එකයි එකතු වෙලා colleagues at Harvard and in collaboration with IBM began work on the Harvard Mark I calculating machine, a programmable calculator and inspired by Babbage's analytical engine. This machine was composed of nearly 1 million parts, had over 500 miles of wiring, and weighed nearly 5 tons. The Mark I had 60 sets of 24 switches for manual data entry and could store 72 numbers, each 23 decimal digits long. It could do 3 additions or subtractions in a second. ඉතින් ඔයගොල්ලෝ මේකත් එක්කම බලන්න ඒ කාලේ කම්පියුටර් එක කියන එක කොච්චර ලොකුයිද? මුළු කාමරයක් තරම්ම ලොකුයි. A multiplication took 6 seconds, a division took 15.3 seconds, and a logarithm or trig function took about 1 minute. As a funny side note, one of the primary programmers of the Mark I, Grace Hopper, discovered the first computer bug, a dead moth blocking one of the මේ හොපර් කියන මේ ඒ ලේඩි තමයි ප්‍රෝග්‍රෑම් එකක තියෙන බග් එකක්. අපි grade 11 එකේදී තමයි බග් එක කියන වචනේ ඉගෙන ගන්න. නමුත් මම මෙතනදිත් කියන්නම් ප්‍රෝග්‍රෑම් එකක් මොනවා හරි ලැන්ග්වේජ් එකකින් ලියපුවාම ඒක රන් වෙලා උත්තරයක් එන්න ඕන. සමහර අවස්ථාවල් තියෙනවා රන් වුණාට උත්තර එන්නේ නැහැ. ඒ කියන්නේ ප්‍රෝග්‍රෑම් එකේ මොනවා හරි error එකක් තියෙනවා. අන්න ඒ වගේ error එකක් ඉතින් බග් එකක් කියලා හඳුන්වනවා කම්පියුටර් වල. හරිද? ඉතින් ඒ වැරද්ද නිවැරදි කිරීම correcting error is called debug. debug කියන වචනේ තමයි එකට පාවිච්චි කරන්නේ. The reading holes of the machine. Hopper is also credited with coining the word debugging. ඔන්න දැන් මෙතනින් එහාට මම මේ වීඩියෝ එකක් පෙන්නනවා. ඒ අතරතුරේදී ඕගොල්ලන්ගේ ලෙසන් එකටත් යනවා. ඔන්න දැන් ඕගොල්ලන්ට ඒ තැන දක්වා තමයි මම මෙච්චර වෙලා ඩිස්කස් කරේ. අපි බලමු මේ vacuum tube එක කියන්නේ මොකක්ද නැත්තම් first generation computers කියන්නේ මොකක්ද කියලා. The vacuum tube era marks the beginning of modern computing, the first technology that was fully digital, and unlike the relays used in previous computers, were less power hungry, faster, and more reliable. Beginning in 1937 and completing in 1942, the first digital computer was built by John Atanasoff and his graduate student Clifford.
ඔය මුලින්ම ඩිජිටල් කම්පියුටර් හැදුවේ ABC කම්පියුටර් කියන එක ඇටානාසොෆ්ට් බෙරි කම්පියුටර් කියන එක. ඇටානාසොෆ්ට් කියන්නේ එක්කෙනයි බෙරි කියන්නේ තව එක්කෙනෙක්. ඉතින් මේක දෙන්න එකතු වෙලා තමයි මේ ABC කියන කම්පියුටර් එක හැදුවේ. හරිද? නැතුව ABC කියන්නේ ඇල්ෆබෙටික් ඕඩර් එකේ තියෙන letters නෙමෙයි. ඇටානාසොෆ්ට් කියන එක්කෙනාගේ නමයි බෙරි කියන එකයි එකතු කරලා. ඒක හදන්න ඔය vacuum tubes තමයි පාවිච්චි කරේ. Berry. The computer was dubbed the ABC. Unlike previously built computers like those built by Zeus, the ABC was ඔය තියෙන vacuum tubes හරියට ඕගොල්ලන්ගේ ගෙදර තියෙන අර ඉස්සර කාලේ තිබ්බ බල්බ් එක tungsten bulb දැකලා තියෙනවද ඔයගොල්ලෝ? Did you have seen the tungsten bulb? ඒකේ තියෙනව නේද අර ඇතුලේ පොඩි කම්බිය අන්න හරි කහපාට ලයිට් එක පත් වෙන. කියන්නේ ඒ කම්බිය ගිනියම් වෙනවා. ගිනියම් වෙලා තමයි ලයිට් පත් වෙන්නේ. ඉතින් ඔය සමහර කාලෙක වෙද්දි මොකද වෙන්නේ? කම්බිය පත්තු වෙලා දිය වෙලා ගිහිල්ලා ගහලා යනවා. හරිද? අන්න ඒ වගේ මේ vacuum tubes උත් කරන්ට් එක ගොඩාක් ගත්තා. ඒ වගේම ගොඩක් රත් වුණා. රත් වෙද්දි මොකද වෙන්නේ? ඇතුළ පිච්චෙනවා. තේරුණාද ඒක? ඔව්. හරි. මේක කරගෙන යන්නකො මම බලයි යන්න මම ඊට පස්සේ පැහැදිලි කරන්න. purely digital. It used vacuum tubes and included binary math and Boolean logic to solve up to 29 equations at a time. In 1943, the Colossus was built in collaboration with Alan Turing to assist in breaking German crypto codes, not to be confused with Turing's Bombay that actually solved Enigma. This computer was fully digital as well, but unlike ඔය තියෙන්නේ toy vacuum tubes මේ අර නිකන් විදුලි බුබුලු බුබුලු වගේ තියෙන vacuum tubes. ඉතින් මේවා පිච්චෙද්දි මොකද කරන්න වෙන්නේ? ගලවලා තව ඒවා හයි කරන්න වෙනවා. ඉතින් හරි කරදර වුණා මේ කාලෙදි. හැබැයි අර ඉස්සරට වඩා කම්පියුටර්ස් වලින් වැඩ කරගන්න පුළුවන් වුණා. ඉස්සරටම වඩා වේගවත්. වැඩේ ඉතින් මේකත් වේගවත් නෑ ඇත්තටම කිව්වොත්. the ABC was fully programmable, making it the first fully programmable digital computer. Completing construction in 1946, the electrical numerical integrator and computer ඉතින් 1946 වෙද්දි පුතේ මේ ENIAC කියන කම්පියුටර් එක හඳුන්වලා දුන්නා. මේ ENIAC කම්පියුටර් එකට vacuum tubes 18000ක් විතර පාවිච්චි කරයි කියලා කියනවා. හරි 18000ක්. හිතන්න කොච්චර ලොකු ගාණක්ද අනිත් එක ඒවත් හිතන්නකෝ මේ අපේ ඇඟිල්ලකට වඩා චුට්ටක් ලොකුයිනේ. ඉතින් ඒ වගේව 18000ක් කියන්නේ කම්පියුටර් එකක් කොච්චර ලොකු වෙන්න ඕන. ඒ වගේ මේකට කරන්ට් එක දෙද්දි ගොඩක් කරන්ට් එක ඕන වුණා. ඒ වගේම රස්නේ වැඩිනේ ඉක්මනට පිච්චෙනවා. හරිද? ඉතින් ඔය වගේ අපහසුතා මුල්ම කාලෙදී තිබ්බා. aka the ENIAC was completed, composed of nearly 18,000 vacuum tubes and large enough to fill an entire room. The ENIAC is considered the first successful high-speed electronic digital computer. ඉතින් මේ ENIAC එක තමයි high speed digital electronic computer එක කියලා හැඳින්වුවේ. ටීචර් ABC එකේ මේ බබල්ස් අර මේවා කීයක් ගන්නවද ටීචර්? ඒක එහෙම ගණන් දන්නේ නැහැ පුතේ. පොඩ්ඩක් net එකේ search කරලා බලන්නකෝ ඒ වෙලේ දාලා තියෙනවා. දැන් අර ENIAC කියන එක first digital computer එක හින්දා පොඩ්ඩක් ඒකේ තියෙන ඒවා ගැන කතා කරනවා මෙතන. It was somewhat ඒවා ඔයගොල්ලන්ගෙන් අහන්නේ නැහැ. කොච්චරක් තිබ්බද ඒවා අහන්නේ නැහැ. නිකන් අර දැනගන්න කිව්වේ. programmable, but like Aiken's Mark I was a pain to rewire every time the instruction set had to be changed. The ENIAC essentially took the concepts from Atanasoft's ABC and elaborated on them in a much larger scale. Meanwhile, the ENIAC was under construction in 1945. Mathematician John von Neumann contributed. ඉතින් මේ ENIAC එක හදාගෙන යනතුරේ තව constructions වෙනත් ගාන් මේ ජෝන් වොන් නිව්මාන් කියන පුද්ගලයා. හරිද? මෙයා තමයි හඳුන්වලා දුන්නේ කම්පියුටර් එකේ නිකන් data input කරලා process කරලා ඒවා store කරලා output කරන්නත් පුළුවන්. ඒ වගේම programs ඔය දැන් ADA ලියන වගේ program ඒකේ ගබඩා කරලා තියන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ save කරලා තියන්න පුළුවන්, store කරලා තියන්න පුළුවන් කියන එක හඳුනාගත්තේ මේ ජෝන් වොන් නිව්මාන් කියන කෙනා. හරිද? ඉතින් මේ ජෝන් වොන් නිව්මාන් කියන එක්කෙනත් ගොඩක් වැදගත් අපේ කම්පියුටර් ටෙක්නොලොජි එකට. මොකද චාල්ස් බෙබේජ් හඳුන්වලා දුන්නේ input process output and store කියන concept එක විතරයි. මේ ජෝන් වොන් නිව්මාන් තමයි program කියන එක කම්පියුටර් එකේ store කරලා තියන්න පුළුවන්. ඉතින් අපි ඒක හඳුන්වනවා stored program concept එක කියලා. ඒක හඳුන්වලා දුන්නේ මේ ජෝන් වොන් නිව්මාන්.
a new understanding of how computers should be organized and built, further elaborating on Turing's theories and bringing clarity to the idea of computer memory and addressing. He elaborated on conditional addressing or subroutines, something Babbage had envisioned for his analytical engine nearly 100 years earlier. Also, the idea that instructions or the program running on a computer could be modified in the same way as data and decode them in binary. Von Neumann assisted in the design of the NEX successor, the Electronic Discrete Variable Automatic Computer, electronic discrete variable automatic computer හරිද EDVAC කියලා ඔක කෙටියෙන් හඳුන්වනවා EDVAC එක ආවේ ඔය ENIAC එකට පස්සේ මේ EDVAC එකේ තමයි මුලින්ම stored program store කරන්න පුළුවන් ඒ concept එකත් එක්ක ආවේ. ඒතර මේ ENIAC එක first digital computer එක වුණා EDVAC කියන එක first stored programming computer එක වුණා. aka the EDVAC, which was completed in 1950 and the first stored program computer. It was able to operate over 1,000 instructions per second. He is also credited with being the father of computer virology, with his design of a self-reproducing computer. Father of computer නෙමෙයි, father of computing new technology. හරිද? එයා එතන කියනවා එක දිගට කියනවා father of computer ඇවිල්ලා Charles Babbage. Father of computing new technology. New technology එකේ father කියලා තමයි අපි හඳුන්වන්නේ ඒ John von Neumann කියන පුද්ගලයා. Program. And it contains essentially those things which the modern computer has in it, although in somewhat primitive form. This machine has stored program concept as its major feature, and that in fact is the thing which makes the modern computer revolution possible. At this point, you can see that computing had officially evolved into its own field, from mechanical to electromechanical relays that took milliseconds to digital vacuum tubes. ඉතින් මුල්ම කාලේ තිබ්බේ mechanical era එක. දැති කරකුණා විතරයි. ඊට පස්සේ ටික කාලයක් ඇද්දි පොඩ්ඩක් electromechanical වුණා. දෙකක් පොදුවේ පාවිච්චි කරා. පස්සේ electrical ඒ කියන්නේ digital technology එක ආවේ මේ first generation එකේ ඉඳලා. That took only microseconds. From binary as a way to encode information with punch cards, to being used with Boolean logic and represented by physical technologies like relays and vacuum tubes, to finally being used to store instructions and programs. From the abacus as a way to count, to Pascal's mechanical calculator, the theories of Leibniz, Alan Turing, and John von Neumann, the vision of Babbage and the intellect of Lovelace, George Boole's contribution of Boolean logic, the progressing inventions of a programmable calculator to a stored program fully digital computer, and countless other inventions, individuals, and groups, each step a further accumulation of knowledge. While the title of the inventor of the computer may be given to an individual or group, it was really a joint contribution over 5,000 years, and more so between 1800 to 1950. හරි. ඉතින් මම first generation එක ටිකක් මේ discuss කරලා මේකට එන්න. First generation. ඔන්න first generation එක ඉතින් සමහර ඒවා තියෙනවා highlight කරගන්න ඕගොල්ලන්ට පොතේ. හරිද? ඒවා pencil එකෙන් ඉරක් ගහගන්න කොහොම හරි highlight කරගන්න පාඩම් කරගන්න. බලන්න. First generation. First generation එක පුතේ පාවිච්චි කරපු technology එක. What is the major hardware technology used in first generation කියලා අහුවොත් උත්තරේ වෙන්න ඕන vacuum tubes කියන එක. මේකෙදි data input කරන්න ඇතුලේ process කරලා output එළියට ගන්න store කරන්න පාවිච්චි කරේ punch card කියන ඒව ඉතින් ඔයගොල්ලෝ දකින්න ඇතිනේ punch card තිබ්බා මේ punch tapes තිබ්බා ඉතින් මේ punch card කියන system එක තමයි ඒකෙදි පාවිච්චි කරේ මේකෙදි පාවිච්චි කරපු software විදියට ඒ කියන්නේ පාවිච්චි කරපු languages ඇත්තම කිව්වොත් මිනිස්සුන්ට ගොඩාක්ම තේරෙන්නේ නැති language එක හැබැයි ඒවා කම්පියුටරේට හොඳටම තේරෙනවා. ඉතින් ඒව හැඳින්වුවා machine language කියලා. 1 and 0s විතරයි ඒවල තිබ්බේ. ඉතින් මේ first generation එකේ පාවිච්චි කරා machine language එක. machine language එකේ තිබ්බේ 1 and 0 මේවා මිනිසුන්ට තේරෙන්නේ නැහැ. කම්පියුටර්ස් වලට විතරයි හොඳට තේරෙන්නේ. ඉතින් program ලියන අයට ඕක අමාරුයිනේ. ඒගොල්ලෝ ඊට පස්සේ පොඩ්ඩක් විතර පොඩි symbols addition subtraction වගේ වචන වගේ ඒවා පාවිච්චි කරලා හදාගත්ත language එක assembly language කියලා හැඳින්නුවා. මේගොල්ලන් මේක තමයි වැදගත්ම කරුණ. හරිද? මෙතන මේක තමයි first generation එකේ තියෙන වැදගත්ම කරුණ මොකද්ද? stored program concept එක.
stored program concept එක. ඒක ඇත්තටම ආවේ මෙතන මේ EDVAC කියන එකෙන්. EDVAC කියන එකේ තමයි stored program concept එක හඳුන්වා දීපු machine එක උනේ. ඉතින් මෙන්න මේක දැනගන්නම ඕන. Characteristics of first generation විභාගෙදී අහනවා. Write 3 characteristics of first generation කියලා. ඉතින් ඒක ඔයාලට ඇත්තටම ওই වීඩියෝ එක බලන් හිටියනම් දැන් මතක තියෙන්න ඕන මේ high heat generation. හේතුව අර vacuum tubes කියන ඒවා bulb නේද? ඔව් ඉතින් ඒකට කරන්ට් එක දෙද්දි ගොඩාක් heat එක එනවා. රස්නේ. ඔයගොල්ලන් ගෙදරත් උනත් බලන්නකො ලයිට් එකක් දාලා තියදී කාමරයක් ඇතුලේ රස්නේ. ඒ කියන්නේ ෆෑන් උත් දාන්නේ. ඉතින් ඒ එක බල්බ් එකක්නේ පුතේ හිතන්න බල්බ් 20000ක් 30000ක් නේද? එච්චර ලොකු ප්‍රමාණයක් පත්තු වෙද්දි කොච්චර heat එකක් එනවද? ඒ heat එක වැඩි වෙද්දි මොකද වෙන්නේ? බල්බ් පිච්චෙනවා. ඒ පිච්චෙද්දි මොකද වෙන්නේ? සම්පූර්ණයෙන්ම කර කර හිටපු process එක නවතිනවා. එතකොට මොකද ආය කරන්න ඕන? ආයෙමත් අර පිච්චිච්ච බල්බ් remove කරලා අලුත් ඒවා insert කරනවා. තේරුණානේ? replace කරන්න. ඒක පැහැදිලි නේද? ඔව් ටීචර්. ඒ හින්දා තමයි මෙතන slow in processing කියලා කියන්නේ. processing වුණා හැබැයි slow. large in size. දකින්න ඇතිනේ කොච්චර ලොකුයිද කියලා. not portable. ඉතින් ඒම කාමර තරම් ලොකුයි. consumes a lot of electricity. ගොඩාක් කරන්ට් එක ගත්තා. තේරෙනවනේ? CFL බල්බ් එකක් LED බල්බ් එකක් දාලා තියෙනවට වඩා අර ටන්ස්ටන් තිබ්බ බල්බ් දාලා තියෙද්දි ගෙදර ලයිට් බිල ගොඩාක් වැඩි. ඉතින් ඒ වගේ හිතන්න වැකියුම් ටියුබ්ස් කොච්චර ගාණක් තියෙනවද? මේ ඔක්කොම පත්තු වෙද්දි ගොඩක් කරන්ට් එක ගියා. ඉතින් ඒ කාලේ හැටියට මේවා ගොඩක්ම එක්ස්පෙන්සිව්. ඇයි ඉතින්? ලෝකෙටම 1යි 2යි නැත්තම් එහෙම පොඩ්ඩයිනේ තිබ්බේ. ඉතින් ඒවා හරි ගණන්. ඒ කාලේ ඉතින් ඔයාලගෙන් සමහරලාට කියයි write 3 examples for first generation systems කියලා. ඉතින් මේකෙන් තුනක් කියන්නේ ඇත්තටම මේ ENIAC, EDVAC, EDSAC, UNIVAC කියන වචන හොඳට මතකේ තියන්න ඕනේ. ඒවා තමයි ඒ කාලේ තිබ්බ ප්‍රධානම machines උනේ. second generation අපි ඉතින් වීඩියෝ එක බලලා මෙතනට එමු. Vacuum tubes were a huge improvement over relays, but they still didn't make economic sense in a large scale. For example, of the NEX 18,000 tubes, දැක්කද ඔය vacuum tubes දාපු කෑලි? ඕවා ගලව අලුත් ඒවා හයි කරන්න ඕන වෙනවා පිච්චෙන වාරයක් පාසා. roughly 50 would burn out per day, and a round-the-clock team of technicians would be needed to replace them. Vacuum tubes were also the reason why computers took up the space of entire rooms, weighed multiple tons, and consumed enough energy to ඒ දැක්කද පිච්චුනහම සෙට් එකක් අයින් කරලා ඉතුරු අලුත් සෙට් දාන්න ඕන වුණා. power a small town. In 1947, the first silicon transistor was invented at Bell Labs, and by 1954, the first transistorized digital computer was invented. ඉතින් මේ vacuum tubes වල තියෙන කරදරේ හින්දා තවත් ඉතින් සයන්ටිස්ලා එක එක නිර්මාණය කරන්න පුරුදු වුණා. ඒ නිර්මාණය කරද්දී තව නිර්මාණය කරපු එකක් තමයි මේ transistors කියලා කියන්නේ. අර vacuum tubes ගොඩකින් කරපු එකක් එක transistor එකකින් කරන්න පුළුවන්කම ලැබුණා. ඉතින් ඒ හින්දා second generation විදියට අපි පාවිච්චි කරේ technology එක මේ transistors කියන ඒවා. The Trodic. It was composed of 800 transistors, took the space of 0.085 cubic meters compared to the 28 the ENIAC took up, only took 100 watts of power, and could perform 1 million operations per second. Also during this era, we begin to see major introductions on both the hardware and software aspect of computing. On the hardware side, the first memory device, the Random Access Magnetic Core Store, was introduced in 1951 by J. Forrester. In other words, the beginnings of what is now known as RAM today. The first hard drive was introduced by IBM in 19... දැක්කද මේ ඇවිල්ලා first hard disk එක බලන්න ඒකේ ලොකු මිනිසුන් මේගේ උසයි මේකේ උසයි ගත්තාම ඇත්තට මේක ඊට වඩා ලොකුයි වගේ. ඉතින් මේ first hard disk එක හරිද? Hard drive was introduced by IBM in 1957. It weighed 1 ton and could store 5 megabytes, cost 5 megabytes පුතේ. හරිද? ඉතින් හිතන්න කොච්චර චූටි කැපැසිටි එකක්ද කියලා නේද? නැටි දැන් අර පොඩි උනත් ගොඩක් තියෙනවා. ඔව් මෙහෙමයි. ඉස්සර කාලේ දැන් floppy disk කියලා කියන්නේ ඔයගොල්ලන්ට මම පෙන්නන්නම් ඒ පාඩම කරන වෙලාවට floppy disk එකක capacity එක 1.44 MB MB 1.44ක් ඉස්සර කාලේ operating system එකක් දාගෙන යන්නත් ඔය floppy එක ඇති මොකද ඒ කාලේ operating system වලට එච්චර ලොකු capacity ගියේ නෑ Windows operating system එකම දාගෙන යන්න පුළුවන්කම තිබ්බ
ඔය 1.44 ඒ කියන්නේ Windows XP නේ ඒ කාලේ තිබ්බේ. ඒකෙන් operating system install කරද්දි hard එකේ ඉඩ තියෙන්නත් ඕන. ගොඩක්. ඉතින් ඉස්සර කාලේ එහෙම වමනා වුණේ නැහැ. 1 and 0 වලින්මනේ ඔක්කොම ගියේ. ලොකු data ප්‍රමාණයක් තිබ්බේ නැහැ. ඒකයි. 5 MB ඇති ඉතින් ඒ කාලේ හැටියට. Approximately $27,000 per month in today's money. On the software side is where a lot of major innovations and breakthroughs began to come. This because computer hardware and architecture was beginning to become more standardized, instead of everyone working on different variations of a computing machine. Assembly was the first programming language to be introduced in 1949, but really started taking off in this era of computing. Assembly was a way to communicate with the machine. පුතේ මේ වම් පැත්තේ මේ කැරකෙනවා නේද? ඔය ඇවිල්ලා magnetic tapes. එක පැත්තකින් කැරකිලා අනිත් පැත්ත පිරෙනවා. ඒ data save වෙද්දී අනිත් පැත්තට යනවා. In pseudo-English instead of machine language, aka binary. The first true widely used programming language was Fortran, invented by John Baucus at IBM in 1950. It's a low-level language, and Fortran is a high-level language. මේ formula translation කියන එකෙන් තමයි ඔය Fortran කියන වචනේ හැදිලා තියෙන්නේ. ඒව මුකුත් ඔයගොල්ලෝ දැනගන්න ඕන නැහැ. මේ history එක ගැන දැනගද්දි ඉතින් ඔය ටිකත් ඉතින් අහගෙන ඉන්න. Low-level languages, while you aren't writing instructions in machine code, a very deep understanding of computer architecture and instructions is still required to execute a desired program, which means a limited number of people have the skills and it is very error-prone. Also in the early to mid-50s, to compile code back to machine code was still an expensive and time-consuming process. This all changed with Grace Hopper and the development of the first computer compiler. Hopper, if you remember from earlier, also found the first computer bug. ඊට පස්සේ COBOL කියලා එකක් හඳුන්වලා දුන්නා common business oriented language. ඉතින් මේ second generation වෙද්දී හරිද? ආවේ transistors කියලා එකක්. transistor එකක් තව වීඩියෝ එකේ තව පෙන්නන්න තියෙනවා මම පෙන්නන්නම්. මේ තියෙන transistors. මේ අර කකුල් තුනක් තියෙනවා. කකුල් තුනක් තියෙනව තමයි transistors කියලා කියන්නේ. ඉතින් මේවා නිර්මාණය කරා මුලදීම ඉතින් මේ මුල්ම කාලේ transistor එකත් මම වීඩියෝ එකෙන්ම පෙන්නන්නම්. ඉතින් මේවා නිර්මාණය කරලා මොකද කරේ? දෙන්න generation එක improve කරගත්තා. ඉතින් second generation වෙද්දි transistors පාවිච්චි කරා. ඒකෙදි ඔයගොල්ලෝ දකින්න ඇති අර tape system එක magnetic tape අර කැරකි තිබ්බ tape කියන ඒවා පාවිච්චි කරා. මේ floppy disk ඔයගොල්ලෝ floppy disk කියන ඒවා දැකලා තියෙනවද දන්නේ නැහැ. කොහොමත් මම second lesson එක කරද්දී ඒවා පෙන්නන්නම්. ඒක ඇතුළත් ගලවලා පෙන්නන්නම් වීඩියෝ එකකින්. මෙන්න මේ තියෙන floppy disk එක 1.44 MB හරිද? ඉතින් මේවා තමයි ඉස්සර කාලේ data computer එකට දාන්න පාවිච්චි කරේ. Tape for secondary storage data store කරන්න ඕවා පාවිච්චි කරා. ඉතින් ඒ කාලෙදී software used කියලා අහනවා. second generation වෙද්දී ඔන්න high level programming languages ආවා. ඉතින් අර Fortran, COBOL කියලා කිව්වේ ඒකයි. මිනිස්සුන්ට තේරෙනවා. ඒ කියන්නේ English language එක පාවිච්චි කරලා program ලියනවා කියන එකට ආවේ මේ second generation එකේ. ඒ අතරතුර assembly languages උත් පාවිච්චි කරා. characteristics දැන් මෙතන තියෙන පුතේ smaller in size කියලා. ඉතින් විභාගයට කිව්වොත් write 3 characteristics of second generation කියලා උත්තරේ ලියන්න එපා පුතේ smaller in size කියලා. smaller in size කොහොම කවුද තීරණය කරන්නේ කොච්චර size එකක්ද කියලා නේද? ඔයාලා මෙහෙම කියන්න. smaller in size than first generation. First generation computers වලට වඩා smaller වුණා. ඒකයි එතනින් කියන්නේ. Less heat generation than first generation. තව low power consumption than first generation. හරිද? ඒ කියන්නේ අර ලොකු කරන්ට් එකක් ගියානේ vacuum tubes on කරලා වැඩ කරන්න. හැබැයි transistors ආවයින් මොකද උනේ? power consumption එක ගොඩක් අඩු වුණා. ඉතින් අර vacuum tubes පිච්චෙන්න ගලව අලුත් ඒවා දාද්දි processing speed එක අඩු වුණා. හැබැයි transistors වෙද්දි මොකද උනේ? processing speed එක වැඩි වුණා. ඉතින් ඒවා ඒ කාලෙදිත් ටිකක් ගණන්. හරිද? බලමු වීඩියෝ එකේ ඉතුරු ටික. This allowed for programming of computers to become more affordable and nearly instantaneous instead of the time-consuming process of writing code in assembly and then manually converting it back to machine code. As a side note, Hopper assisted with the invention of another early programming language, COBOL.
දැන් ඊට පස්සේ third generation එකේ ආවා integrated circuits කියලා. අර transistors වලින් ගොඩකින් කරන කාර්ය එක IC එකකින් කරන්න පුළුවන් වෙන විදියට ඒවා නිර්මාණය කරා. ඒතර එක IC එකක් ඇතුළේ transistors ලොකු ගාණක් තිබ්බා. ගොඩක් ප්‍රමාණය කියන්නේ ගොඩ ගාණක් තිබ්බා කියන්නේ පුතේ ඒකෙන් කරන්න පුළුවන් කාර්ය ගොඩ මේ එකකින් කරගන්න පුළුවන් වුණා කියන එක. බලාගෙන ඉන්න. This era marks the beginnings of the modern computing era, and where the exponential trend of computing performance really began. While transistors were a major improvement over vacuum tubes, they still had to be individually soldered together. As a result, the more complex computers became, led to more complicated and numerous connections between transistors, increasing the likelihood of faulty wiring. In 1958, this all changed with Jack Kilby of Texas Instruments and his invention of the integrated circuit. ඉතින් බලන්න ඔය transistors එකතු කරලා හදපු integrated circuit එක මුල්ම කාලේ. ඕකෙම පෙන්නනවා දැන් අලුත් කාලේ transistors කොච්චර පොඩිද කියලා. The integrated circuit මේ තියෙන අර උඩ මේ දකුණු පැත්තේ තියෙන මුලින්ම නිර්මාණය කරපු integrated circuit එක. මෙයාට උඩින් තියෙන. හරිද? මේක හොයාගත්ත පුද්ගලයාගේ නම. ඉතින් ඕගොල්ලෝ ඉන්ටර්නෙට් එකෙන් search කරලා බලන්න. was a way to pack many transistors onto a single chip instead of individually wiring transistors. Packing all the transistors also significantly reduced the power and heat consumption of computers once again, and made them significantly more economically feasible to design and buy. Integrated circuits sparked a hardware revolution, and beyond computers assisted in the development of various other electronic devices due to miniaturization, such as a mouse invented by Douglas Engelbart in 1964. He also demonstrated the first graphical user interface. As a side note, computer speed අන්න graphical user interface කියන මේකට අරගෙන operating system කියන එක හඳුන්වලා දුන්නේ මේ third generation එකේ. graphical user ඊට පස්සේ මුල්ම කාලෙදි තමයි මේ operating system කියන එක හඳුන්වලා දෙන්නේ. ඉතින් operating system කියන්නේ මොකක්ද කියලා අපි 5th lesson එකේ ඉගෙන ගන්නවා. Speed, performance, memory, and storage also began to iteratively increase as ICs could pack more transistors into smaller surface areas. This demonstrated by the invention of the floppy disk in 1971 by IBM, and in the same year DRAM by Intel, to list a few. Along with hardware, further advances in software were made as well. දැක්කනේ දැන් අද කාලේ තියෙන chip එකක size එක. Mouse invented by Douglas Engelbart in 1964. He also demonstrated the first graphical user interface. As a side note, computer speed, performance, memory, and storage also began to iteratively increase as IC mouse එක keyboard එක හොයාගත්තේ මෙන්න මේ IC පාවිච්චි කරන third generation එක කාලෙදී. These could pack more transistors into smaller surface areas. This demonstrated by the invention of the floppy disk in 1971 by IBM, and in the same year DRAM by Intel. මේ තියෙන්නේ මෙන්න මේක තමයි පුතේ IC එකක් කියන. අද කාලේ මේවා තියෙනවා ඔයගොල්ලන්ගේ motherboard එකේ. motherboard එක ගලවලා බලපුවාම motherboard එක කියන්නේ අර casing එක ගලවලා බලපුවාම එනවනේ motherboard එක. අන්නේ motherboard එකේ මෙන්න මේවා fix කරලා තියෙනවා. ඉතින් ඉස්සර කාලේ වුණාට processors වලට පාවිච්චි කරේ මේ IC කියන ඒවා. Along with hardware, further advances in software were made as well, with an explosion of programming languages and the introduction of some of the most common languages today, BASIC in 1964 and C in 1971. As you can see from throughout this video, computing since the 1900s has evolved at an increasingly fast rate. Thus, in 1965, led Gordon Moore, one of the founders of Intel, to make one of the greatest predictions in human history. Computing power would double every 2 months at low cost, and that computers would eventually be so small that they could be embedded into homes, cars, and what are referred to as personal portable communications equipment, aka mobile phones. We now refer to this as Moore's Law. Here are some charts to further illustrate how fast computing was evolving and what Moore based his predictions on. One of my colleagues called this Moore's Law. මේ තියෙන්නේ මේ නංගිලා grade 7 නංගිලාට ඉගෙන ගන්න තියෙන එක. ඔයගොල්ලෝ නංගිලාගේ පොතක් කරන් බලන්න මේ එයාලත් ඕවා ඉගෙන ගන්නවා. මේ first generation එකේ electronic එක vacuum tubes. Large amount of vacuum tubes. මේ 18000ක් තියෙනවා. ඉතින් ඔන්නෝම cooling system එකක් තිබ්බේ නෑ control කරන්න. Led to heavy power consumption තිබ්බා. Size of a computer as large as a room. Measured in millisecond. ඔයගොල්ලන්ගේ ඔය පොතේ first generation එකේ පුතේ ලියාගන්න speed measured in millisecond කියලා. මෙන්න මේ තියෙන පළවෙනි වගුවේ. මේක ලියාගන්න. මොකද ඒක වැඩිපුර දැනුමට දෙයක්. හරිද? Speed millisecond. Speed එක measure කරේ millisecond වලින්. අනිත් එක second generation වෙද්දී
මේ second generation වෙද්දි පාවිච්චි කරේ මොනවාද පුතේ? transistors කියනවා. එතකොට speed එක measure කරේ මොනවා වලින්ද? microsecond වලින්. ලියා ගන්න. second generation එකේදී ඔයගොල්ලෝ මම මේ කියනේව ලියා ගන්නව නේද? පුතේ හරි ලියා ගන්න. හරි. second generation වෙද්දි පුතේ මේක අපි පාවිච්චි කරේ microsecond කියලා. මේ integrated circuits කියන එක nanosecond කියන එක nano 10 අරක 10 ඍණ 3 10 ඍණ 6 එහෙම තියෙනවා මම ඒ ටිකක් දෙන්න. ඇත්තටම ඉතින් ඕවා maths වල උගන්වනවා nano micro mini කියන ඒවා. නමුත් දැන් මේ IT වලට ඉතින් ඕවා වැදගත් වෙනවා nanosecond. fourth generation වෙද්දි පාවිච්චි කරනවා එච්චරයි නංගිලාගේ පොතේ නම් තියෙන්නේ. මේ තියෙන picosecond නැත්නම් millions of instructions per second කියන එක. දැනුත් ඒකම තමයි පාවිච්චි වෙන්නේ. millions of instructions per second. in the screen එකේ දාන්නම් මම. පේන්නේ නැහැ නේ ඔයගොල්ලන්ට. Speed measured in millions of instructions per second MIPS කියන එක සහ picosecond කියන කෙනෙක් පාවිච්චි වෙනවා. ඉතින් බලන්න කොච්චර වේගවත් වෙලාද fourth generation වෙද්දී. generation මම ඕගලන්ට පෙන්නවා vacuum tubes කියන එක. ඉතින් දැන් ඕගලන්ට මේක දැක්ක ගමන් මතකෙ තියෙන්න ඕන. ඒකට data input කරන්න, output කරන්න, data store කරන්න පාවිච්චි කරේ මොකද්ද? punch card කියන එක. ඉතින් ඒක මතකෙ තියෙන්න ඕන. ඔයාලගේ විභාගෙදී අහනවා. Which used to input, process and output and store in the first generation කියලා. ඒකට ඔයාගේ answer එක වෙන්න ඕන punch card කියලා. What is the major hardware technology used in first generation? Answer එක වෙන්න ඕන vacuum tubes කියලා. ඉතින් අන්න එහෙමයි පාඩම් කරන්න වෙන්නේ. first generation එකේදී මිනිස්සුන්ට තේරෙන භාෂාවක් නෙමෙයි පාවිච්චි කරේ කම්පියුටර් එකට තේරෙන එක. මේ punch card එකෙන් අපි කම්පියුටර් එකට දුන්නේ 1 සහ 0 කියන එක. ඉතින් ඒ හින්දා අපි ඒක හඳුන්වනවා machine language එක. කම්පියුටරට තේරෙන language එක තමයි ඒ කාලෙදි පාවිච්චි කරේ. ටික කාලයක් යද්දි මොකද වුනේ? එකතු කිරීම අඩු කිරීම වගේ පොඩි පොඩි සංකේත පාවිච්චි කරා අර machine language එකත් එක්ක. machine language එකයි අර සංකේත ටිකයි එකතුවක්. ඒකයි අපි assembly කියලා හඳුනන්නේ. assemble කරනවා කියලා කියන්නේ එකතු කර ගන්නවා කියන එක, එකතු කරලා හදනවා කියන එක. assembly language එකත් පාවිච්චි කරා. ඒ වගේම stored program concept එක හොඳට මතක තියාගන්න. මම මෙතන highlight කරලා නැහැ. ඕගොල්ලන්ගෙන් අහනවා in which generation introduce stored program concept මම අර කිව්වේ EDSAC කියන එක හරිද EDVAC කියන එක මේ EDVAC කියන එකේදී තමයි program store කරන්න පුළුවන්කම හඳුන්වලා දුන්නේ. ඉතින් stored program concept එක හඳුන්වලා දුන්නේ first generation එකේ. ඒකේ තිබ්බ characteristics මොනවාද? high heat generation ගොඩක් රස්නේ උතුම රස්නයක් තියෙන. මොකද vacuum tubes ඔක්කොටම කරන්ට් එකෙද්දි අර එකකද කිව්වේ එක මැෂින් එකක තියෙනවා කියලා vacuum tubes 18000ක්. ඉතින් එක බල්බ් එකක් පත්තු කළාම අපේ ගෙවල් රස්නේ ඉන්නේ නේද? 18000ක් පත්තු කළාදී හිතන්න කොච්චර රස්නයක් එනවද කියලා. ඉතින් දෙවෙනි එකේ තියෙනවා slow in processing. ඉතින් අර high heat generation එකේ හින්දා මොකද වෙන්නේ? අරවා පිච්චෙනවා. vacuum tubes පිච්චෙනවා. පිච්චෙද්දි අලුත් ඒවා දාන කලින් processes වෙන්නේ නැහැ. ඉතින් අලුත් ඒවා අර පරණ ඒවා ගලවලා පිච්චිච්ච ඒවා ගලවලා අලුත් ඒවා දාන කලින් process එක වෙන්නේ නැහැ. ඒකයි slow in processing කියන්නේ. large in size. ඉතින් අර vacuum tubes 18000ක් තිබ්බහම ඉතින් ඕගොල්ලන් දැක්කනේ කාමරයක් පිරෙන්න තරම් ලොකුයි. not portable. ඒක ඉතින් තේරෙනවනේ නේ. උස්සන් යන්න බෑනේ. එච්චර ලොකු එකක්. ඊළඟ එක consumes a lot of electricity. current එක ගොඩාක් ගත්තා. expensive.
ඒ වගේ මේවා ලෝකයේ හැමතැනම තිබෙත් නෑ. ඔය කිහිප තැනක විතරයි තිබ්බේ. ඉතින් ඒවත් හරි ගණන්. ඒ කාලේ වැකියුම් ටියුබ්ස් පාවිච්චි කරලා හදපු ඒවා තමයි මේ ENIAC, EDVAC, EDSAC, UNIVAC, IBM කියලා කියන්නේ. ටිකක් දියුණු වෙලා වැකියුම් ටියුබ්ස් වලින් වෙච්ච කාර්ය වගේම ඊට වඩා වැඩි ගුණයක් කරගන්න පුළුවන් එකක් හඳුන්වලා දුන්නා. මොකද්ද? transistors කියලා. ඒ transistors පාවිච්චි කරපු second generation එකේ data input කරන්න punch card නෙමෙයි tape floppy disk වගේම පාවිච්චි කරා. vacuum tubes පාවිච්චි කරන එක නවත්තලා transistors පාවිච්චි කරපුවම මොකද උනේ? smaller in size than first generation කියලා කියන්නේ. මොකද first generation එකට වඩා small වුණා මිසක් දැන් තියෙන තරම් small උනේ නෑ. ඉතින් මෙතන small in size කියලා කිව්වට ඕගොල්ලෝ ලියද්දි than first generation කියලා ලියන්න. less heat generation කියන්නේ කලින් එකට වඩා රස්නය ගොඩාක් අඩුවෙන් තමයි generate උනේ. low power consumption කරන්ට් එක අඩුවෙන් වැය උනේ first එකට වඩා. faster processing අර first එකට වඩා චුට්ටක් processing speed එක වැඩි. ඇයි ඒ? අර ගලව දදා ඉන්න තරම් වෙලාවක් යන්නේ නැහැනේ. transistors එහෙම පිච්චෙන්න ගත්තේ නැහැ. ඒ හින්දා faster processing එකක් තිබ්බා. ඒ කාලෙත් ඔවා ගොඩාක් expensive. ඉතින් මේ තියෙන ඒවා පාවිච්චි කරපු ඒවා අර උඩ තියෙන UNIVAC පල්ලෙහා තියෙන UNIVAC Clark කියන එක. හරිද? ඉතින් ඔතන කිහිපයක් තියෙනවා. third generation. පුතේ third generation වෙද්දී පාවිච්චි කරා integrated circuits. මම ඕගොල්ලන්ට අර වීඩියෝ එකේ link එක එවනවා group එකට. හරිද? ආයේ බලන්න. එතකොට මේ history එක හොඳට මතක හිටියි. මොකද රූපත් එක්කනේ ඔයගොල්ලෝ බලන්නේ. එතකොට මතක හිටියි. බලන්න. integrated circuits. ඉතින් දැන් මොනවද උනේ? දැන් දියුණු වුණා. computers දියුණු වුණා. keyboard එකට data ඒවා input කරන්න computer එකට data input කරන්න keyboard mouse වගේ ඒවා පාවිච්චි කරා. ඒ වගේම high capacity disk ඉස්සරම මුලින්ම කාලේ තිබ්බේ පොඩි capacity තිබ්බ disk එකක්. දැන් high capacity disk වගේ ඒවා පාවිච්චි කරා. operating system කියන ඒවා හඳුන්වලා දුන්නා. ඒ වගේම programming languages හඳුන්වලා දුන්නා. characteristics උනා මොනවාද? අරකට වඩා small in size. second එකට වඩා small in size. current එක ඇත්තටම ගොඩක් අඩුවෙන් generate උනේ. faster in processing than second generation. එහෙම ලියන්න පුතේ. එතකොට තමයි ඔයගොල්ලන්ගේ answer එක complete වෙන්නේ. expensive. low power consumption than second. ඒ වගේ තමයි ලියන්න ඕනේ. fourth generation වෙද්දී පාවිච්චි කරේ පුතේ ප්‍රධාන වශයෙන්ම microprocessor ඊට අමතරව large scale integrated circuits, very large scale integrated circuits කියන ඒවාත් පාවිච්චි කරා. අරබලම version එක. palm top කියන ඒවා floppy disk, optical disk කියලා කියන්නේ CD, DVD නේද? ඒ වගේ ආවා. ඊට පස්සේ මොකද උනේ? personal computers කියන්නේ එක එක පුද්ගලයාට computers හම්බුණා. ඒ කියන්නේ ගෙවල් වලට computers ගන්න පුළුවන් උනේ මේ fourth generation එක ආවට පස්සේ. fast computer networks internet කියන එක දියුණු වුණා. ඒවත් එක්ක මොකද උනේ? මිනිස්සු computers පාවිච්චි කරද්දී අනිවාර්යයෙන්ම operating system එක මොකද උනේ? graphical user වුණා. මිනිස්සුන්ට පාවිච්චි කරන්න පහසුයි. graphical user කියන්නේ මොකක්ද කියලා කිව්වොත් හරිද? ඉස්සරම කාලේ computers වල පාවිච්චි කරේ ළමයි මෙන්න මේ වගේ. computer එක on කරපම full screen එකම මොනවාද? කළු පාටයි. දැන් command එකක් ගහලා තමයි එක එක තැන් වලට යන්න ඕනේ. ඉතින් command මතක තියාගන්න ඕනේ. පොඩි ළමයි තුනත් පාවිච්චි කරන්න අපහසුයි. exit වෙන්න නම් අපි exit කියන එක type කරලා enter button එක press කරොත් තමයි exit වෙන්නේ. නමුත් ඊට පස්සේ මොකද උනේ? මෙන්න මේ වගේ ඉන්ටර්ෆේස් එක මේ close button මෙන්න මේවා menus අරවා මේවා ඔක්කොම ආවේ මෙන්න මේ graphical user interface කියන එකත් එක්ක. ඉස්සර තිබ්බ එක හැඳින්වුවා command line interface. commands type කරලා තමයි ගැහුවේ. පස්සේ graphical user interface වුණා. ඉතින් මේවා ගැන අපි පස්වෙනි පාඩමේ 5th lesson එකේ operating system කියලා එකක් තියෙනවා. එතකොට හරියටම ඉගෙන ගන්න. characteristics උනේ මොනවද? very small in size. ගොඩාක් පොඩි.
තේරෙනවනේ ලැප්ටොප් එකක් පාම් ටොප් කියන්නේ කොච්චර චූටිද අර ඉස්සර කාලේවත් එක්ක බලද්දි. ඉතින් ගොඩාක් චූටි. පෝටබල් යන තැන අරගෙන යන්න පුළුවන්. මොබයිල් ෆෝන් එක සාක්කුවේ දාන් අරගෙන යනව නේද? අප්ග්‍රේඩබල් අලුත් කරන්න පුළුවන්. ඔය RAM එකේ මේවා ගලවලා අලුත් RAM ගහන්න, හાર્ඩ් එක ගලවලා අලුත් හાર્ඩ් එකක් ගහලා කැපැසිටි වැඩි කරගන්න ඔය වගේ දේවල් කරන්න පුළුවන්. ඒකයි අප්ග්‍රේඩබල් කියන්නේ. ඉතින් උදාහරණ තමයි මොනවාද? IBM PC ඉස්සර කාලෙත් IBM කියන ඒවා තිබ්බා. හැබැයි ගොඩ දෙනෙට ඒ කියන්නේ කාමර එක වගේ තිබ්බේ ගොඩ දෙනෙට පාවිච්චි කරන්න. හැබැයි තනි පුද්ගලයාට පාවිච්චි කරන්න මේ IBM PC කියන එක මුලින්ම හඳුන්වලා දුන්නා. ඊට පස්සේ ඒකෙන් තමයි Apple ආයතනය ඒගොල්ලන්ගේ personal computers හැඳින්වුවේ. ඉතින් මෙන්න මේ විදියට ලෝකයේ එන්න මොකද උනේ? තියුණු වුණා. අවසානයේ දැන් මොකද වෙලා තියෙන 5th generation එකේ තමයි දැන් අපි වැඩිපුරම ඉන්නේ. ඒකෙදි පාවිච්චි කරනවා කියලා කියනවා ultra large scale integration circuit කියන එක. ඉතින් පුතේ ওই පැත්තටම artificial intelligence කියන එකත් technology එකක් විදිහට පාවිච්චි වෙනවා. 5th generation එකේ තමයි 1989 දී ඉන්ටර්නෙට් කියන එක හඳුන්වලා දුන්නේ. ලෝකයේ හැමෝම ඉන්ටර්නෙට් පාවිච්චි කරේ මේ 5th generation එක නිසා. ඒ කාලේ පාවිච්චි කරපු software තමයි graphical user interface තියෙන operating system, ඉන්ටර්නෙට් එක වගේ multimedia applications, ඉතින් YouTube වගේ ඒවා ඒ කාලෙම මුලදීම තිබ්බේ නැහැ. ඒවා මේ මෑතකදී ලොකුවට දියුණු වෙච්ච ඒවා. Facebook, YouTube කියන ඒවා මෑතකදී දියුණු වෙච්ච ඒවා. 2000 ගණන්. හරිද? voice recognition එකක් හම්බෙනවා. මොනවාද? artificial intelligence ඉඳ. දැන් ඕගොල්ලන් මෙන්න මොකක්ද බලමුකෝ. Google Translate එකට යන්නකෝ. හරිද? මට මොනවා හරි සිංහලෙන් ටයිප් කරගන්න ඕන. දැන් මෙතනින් නම් මම මේක ඕන් කරලා කිව්වොත් I went to school කියලා. මේ අර ඕන් නැති ඒවත් ටයිප් කරන පොඩ්ඩයි. I went to school. හරිනේ? එතකොට එයා ඒක ට්‍රාන්ස්ලේට් කරලා දෙනවා. මගේ වොයිස් එක හඳුනාගෙන එයා ඒක ටයිප් කරලා ට්‍රාන්ස්ලේට් උත් කරන්න දැන් පුළුවන්. ඉතින් සිංහල ටයිප් කරන්න නම් සිංහල ටයිප් කරන්න මට බැහැනේ, දන්නේ නැහැනේ නේද? ගොඩක් අය සිංහල ටයිපින් දන්නේ නැහැ. ඉතින් මම මෙතන කියනවා මම පාසල් ගියෙමි. දැක්කද? සිංහලෙන් අර මේ අනිත් ඒවත් එනවා. හරිද? මේ කියන්නේ මට සිංහල ටයිපින් කරන්න බැරි නිසා මගේ වොයිස් එක දැන් පාවිච්චි කරනවා. ඉතින් ඔය වගේ ඔයගොල්ලන්ටත් ඒ දේවල් කරගන්න පුළුවන්. ට්‍රාන්ස්ලේෂන් සිංහලෙන් වාක්‍ය කියලා බලන්න එහා පැත්තට ඉංග්‍රීසි ට්‍රාන්ස්ලේෂන් එක ගන්න පුළුවන්. ඒ විතරක් නෙමෙයි වෙන ඕනම ලැන්ග්වේජ් එකක් දැන් ගන්න පුළුවන්. Google Translate. හරිද? දන්නේ නැත්නම් චෙක් කරලා බලන්න. Character recognition. මම ලියන characters recognize කරන ඔය බලන්න ඕගොල්ලෝ. math input panel. හරිද? මම ඕකේ දැන්ට නිකන් ලියලා පෙන්නන්නම්. x වර්ගය ධන ඒක t විදියට පිළිගත. දැක්කද? සමහර වෙලාවට සමහර ඒවා එයා වැරදියට තමයි පිළිගන්නේ. කමන්නේ බලමුකෝ. 2යි x අන්න හරි ගැස්සුවා. x එක ඒ වගේ පෙන්නන්නේ මොකද මං හරියට ඒක ටයිප් කරේ නැති හින්දා. හරිද? සමහර ඒවා ඉතින් එයාට හරියට රෙකග්නයිස් කරගන්න බෑ මම මේක හරියට ලිව්වේ නැත්තම්. ඉතින් මෙන්න මේ විදියට හරිද? මම ලියන එක මට උඩින් පෙන්නනවා. හරිද? ඉතින් මේ වගේ මොනවාද කියන්නේ එකට කියන්නේ මේ character recognition එකක් මම ලියන එක උඩින් පෙන්නනවා. හරිද? character recognition. handwriting recognition. ඉතින් handwriting තමයි දැන් character recognition කියන එක සහ handwriting recognition කියන එක දෙකම එකට අදාළ වෙනවා. ඉතින් මම ලියන එක යාට තේරෙනවා. මම ඒ ටයිප් කරොත් ඒ කියන එක යනවා. ඉතින් මෙන්න මේ විදියට අපිට පහසුවෙන් අපේ computers දැන් පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් වෙලා තියෙන්නේ මේ artificial intelligence කියන එක දියුණු වුණ නිසා. මේ ENIAC EDVAC කියන එක මම පල්ලෙහායින් ටයිප් කරලා තියෙනවා. හරිද? ඒ දෙක පොඩ්ඩක් ඔයගොල්ලන්ගේ පොතේ ඉක්මනට ලියා ගන්න බලන්න.